thaipung toto bay mani busu toto bay kha kana hani I ko buthai koto makhai chini gati ganani kol ganani age khe thaijorok thainirok khe thaio 2-3 bochor seman simike kwbang khai janta nang thaikai kana hani busu thok kobo kothok jat thaipung rangchak chinamke thaipung rangchak kobo kothok kasno kwtui ngai tongo kepek boya kerak boya ojontui khenya hani iko nahani iko asake totoro thas ke totor khaiko sanai kurui thabo phalui mandaro mungsai ses khaipiu busulini bagisi hani iko mokha tai phangkadu agi phunungmani ya khachi kon mokha kotor ab khamuya jat mokha koto jat hani bathai bangmani hangmo tola tong pese naisai mati khache oi boslong thayo asa khai thayo mo hani ko bathai totor bai mani tola tei sama basi kon hanyo khata mo kunui rok ya sapaya totor mani hamba sina khitung nar khanai jongdi